mo. Ganito yung mga dapat dinadagdagan ng sahod. Wala na, labog na. Hindi na makita. Alam nyo guys na ano pa, madilim. Ganun nyo lang guys, oh. Hirit nyo lang, oh. Ay, balik. Diba? Ang daming alam na kaululan. Diba? O, diba? Halimbawa, madilim. Ganyan nyo lang yan. Daan yan, kaululan yan. O, ganyan nyo lang yan, oh. Pag okay na, balik nyo lang po guys. Ay, sir, sorry.